Non zuan dia, non zuan dia, nang leh kei ding hi, kha dangtak samna aw za in. Awle, baptisma toh kisai gen ding a kisa hi a, tuni'n a bangziak a baptis a om ding ka hia, ahihkeileh bangziak a baptisma tang ding ka hia, chih toh kisai Laisiangthou akipan a en in a i sut suk ding uh. A masapenpen in a khovel ah mi tamtakte i chi hiam ah, pawl tuamtuamte'n a hiai baptisma toh kisai a gintak dan, ahihkeileh lah theihdan tuamtuam ana nei ua. Theihdan kikokalh, ahihkeileh lah huai baptisma khenkhat bang in a a poimoh ahi chi pawl om, khenkhat in a hotdamna ding a poimoh lou ahi chi pawl bang om. Khenkhat in lah polam chiamtehna ding ahi, i hotdamna toh kisai a bangmah phattuamna hiam ahihkeileh poimohna neilou ahi chih bang om vingveng ahihna, hiai toh kisai Laisiangthou akipan a etkhiak a sut a poimoh mahmah ahi chih kha i theih hi a. A masapen in a Laisiangthou mun khat i sim ding a, Korin laikhak khatna bung 1 chang 10 apan 12 tan kon sim ding. Huan unaute aw, na vek un thu kibang na gen ua, na lak ua kikhenna himhim a omlouhna dingin lungsim mun khat leh ngaihtuah mun khat a diktak a na kizop chinten theih zawkna ding un Toupa Jesu Khrist min in ka hon ngen ahi. Ka unaute aw, na tungtang thu, na lak ua kiselna a om chih Kloe inkuanpihte'n hon hilh uhi. Hiai ka chihna hi, nou sung ua mi tengteng in, kei Paul pawl ka hi, kei Apollos pawl ka hi, kei Kefa pawl ka hi, kei Jesu Khrist pawl ka hi, na chi uh, ana chi a. Hiai ah sawltak Paul in a Korin khua saptuamte kiang ah kikhenna, kipawlkhenna pen diklou leh khelhna ahihdan theisak kawm in a ana taihilh ahi chih i mu a. Huaiziakin a hiai baptisma toh kisai ngei a leng kipawlkhenna leh theihdan kibatlouhna a pumdim ahih ziakin a Laisiangthou thutak in bang gen hiam chih kha i sut poimoh ahi. Huchi mah bang in a Jesu Khrist in a leitung a hong pai lai in a, a nungzuite kiang ah thutak na thei ding ua, thutak in a hon suaktasak ding chi. Johan bung 8 chang 32na. Huaiziak a thutak kichi pen hi a masapenpen a theihtheih ahi chih Jesu Khrist in ana gen. Huai thutak na thei ding ua chi ahih ziakin a, thutak na thei ding ua, huai thutak mah in a hon suaktasak ding chi. Maw, huaiziakin a Jesu Khrist in a thutak pen bang hi hiam chih mihingte'n a theihtheih ahi chi ahi. Huaiziakin a baptisma toh kisai a ngei a leng thutak bang hi hiam chih kha i zonsuah, i muhsuah kha i mohpuakna ahi chih kha i theih masak ding in a i gen ut lai a. Tuni a hiai topic toh kisai genna ding a, baptisma toh kisai a mihingte'n a ana sinsak uh khenkhatte i en ding a. Huai ban ah baptisma kichi Laisiangthou in bangchibang a ana gen hiam, ahihkeileh huai thumal mahmah bang genna hi hiam chih i en suk ding a. Huai ban ah huai baptisma mah toh kisai Jesu Khrist leh sawltakpite'n a sinsakna ana nei uh bang hi hiam chih i en ding a. Huai khit chiangin a practical takin a Nasepte laibu sung a mi piangthakte'n a bangchibang a pianthakna ana ngah uh ahia chih i en ding a, huchiin a thukhitna toh zou ding hi. Masa in a baptisma toh kisai a khovel a mi i gen mah bang in a tamtakte'n a a theihdan uh leh ana sinsak dan uh ana kibang kei a. Khatna Jehovah Witness te'n a hichibang in ana gen ua, baptisma kichi in kisikna zom a om di hi. Huai chu kisikna nei mite'n a kisik khit chiang ua baptisma tan ding uh ahi. Himahleh hiai baptisma in a khelhna silsiangna hiam ahihkeileh khelhna ngaihdamna toh kisai a bangmah poimohna neilou ahi chih sinsak uh ahi. Make Sure of All Things, Watchtower kichi, 1953, 1953na a kisuah pek 30na hichibang a ana gelh uh ahi. Huchi mah bang in a Baptist saptuam in leng baptisma tuh hotdamna ding a thil poimoh ahi kei a, himahleh baptisma tuh thumanna ding a poimoh ahi, ana chi uh ahi. The Hitchcock Guide for Baptist Church kichi, copyright 1964 a, pek 87na hichibang in ana gelh uh ahi. Baptisma tuh hotdamna ding a poimoh hilou a, himahleh thumanna ding a poimoh ahi chih thu ana gen uh ahi. Hiaite ban ah khovel a saptuam pawl tuamtuamte sinsaknate kha va en di chi lehang hun in daihlou di hi in a, a tom a gen in a, sinsak dan leh muhdan kibang lou hi chih i theihna ding in a hiai tegel i taklang ding a. A masa in a hiai tegel i taklat ban ah baptisma kichi bang hi hiam chih i en suk ngal ding uh. Vine's Expository Dictionary of the New Testament Words kichi, Vine's in a hilhchianna chu, a thumal mahmah ana sutna chu, hiai baptisma kichi a ei mite'n a, ei pau mah in a lehsawn uh, in a laksawn uh a thumal kha, a thulu a thubulte a genna chu phum, ahihkeileh lah diahlut, maw, tummang, plunge, ahihkeileh immerse, ahihkeileh lah bury, sapau in gen lehang. Phum, vui, diahtum, chihna bang a kigen thei hi, chih thumal baptisma in ana gen ahi, hiai kha Greek pau a thumal ahi a, ei pau a, a meaning kha letsawn tuan lou a, a thumal in a laksawn uh, baptisma i chih kha, Greek pau a, baptizo kichi thumal ahi a, huai baptizo kichi kha sapte'n a baptism chi in hon letsawn ua, ei mite'n leng huai a thumal pen kha lasawn in a, a meaning kha letkhe tuan lou in a, i na zang ua, huai chu a meaning letkhe ding hi lehang, phum, ahihkeileh lah vui, maw, phum tum, tuammang, chihna toh kibang ahi, chih kha i theih ding a thumal mahmah toh. Hiai toh kisai Laisiangthou in a, Kolosa bung 2 12na, hichibang in ana gen a, baptisma amah toh vui na hita ua, huai mah ah misi lak akipan a Pathian nasep ziak, gintak ziakin amah toh kaihthoh na hi uhi. Chi maw, baptisma amah toh bang chi a chi ahia. Baptisma amah toh vui na hi uh chi. Huaiziak a hiai vui kichi thumal kha Laisiangthou mahmah in leng ana hilhchianna chu, huai baptisma i tan chiang a Jesu Khrist toh vui a omkhawm hi, chih kha ana gen ahi, Kolosate bung 2 14na in a. Huaiziakin hiai baptisma kichi a kigen khak chiangin a, ei pau a a meaning kiletsawn lou ahihna, bang genna hiam chih i theih ut leh, huai baptisma kichi chu vui, phum chihna hi, chih i theih ding uh. Himahleh Thukhun Thak a baptisma hon kigen khak chiangin a, baptisma toh kisai a Kha Siangthou baptisma kichi bang a kigen kha ding a. Hilele huaite tengteng kha, hiai tua i gen ding topic in a tun kha lou ahihna, tua i gen ding tui a baptisma maw, water baptism gen ahihna, tui a baptisma i hon chih khak chiangin hi, tui a kiphum, tui a va kitum mang maw, va kiphum mang chihna ahi chih kha i chiamteh ding a i gen hi lai. Ahihleh a ban ah baptisma toh kisai a sawltakpite leh Jesu Khrist in a bangchibang sinsakna ana pia hiam chih i en suk ding uh. A masapen a Laisiangthou i sim ding uh, Romte bung 6 chang 1 apan chang 4na tan i sim ding a. Chang 1na bung 6 Romte, bang i gen ta dia leh, hehpihna a khansem theihna dingin khelhna i om nilouh ding ua hia? Om nilouh lou hial ding. Eite khelhna lam a sisa, khelhna a bangchi'n i om thei lailai dia? Eite Khrist Jesu a baptis lut a om tengteng, a sihna baptis lut in i om chih na thei kei ua hia? Huaiziakin a sihna baptis lut a om in, amah toh vuikhawm in i om uhi. Huchia Pa thupina in, misi lak akipan a Khrist a kaihthoh mah bangin eite leng hinna thak a i khosak theihna dingin, ana chi. Huaiziakin a baptisma amah toh bang a chi a leh, eite Khrist Jesu a baptis lut a om tengteng, a sihna baptis lut in om chih na thei kei ua hia? Sawltak Paul in a chi. Maw, huaiziak a kha baptisma i hon tan chiangin a, Jesu Khrist sihna baptis lut a om chih. Huai chu sappau a baptize into his death. Into kichi thumal kha Baptist te scholars khat mah in a hilhchetna chu, hiai a into kichi chu, huai a Jesu Khrist sihna in a hamphatna a piak, huai va koppihna hi. Maw, huai va tanpihna hi. Huaiziak a eite Jesu Khrist a baptis lut a om peuhmah, a sihna baptis lut in om chih pen kha, literal tak a Jesu Khrist sihna va kibaptis lut kha theilou hi na, hiai in a gen nop chu, Jesu Khrist sihna hamphatpih theihna chu baptisma tungtawn ahi. Maw, huaiziak a baptisma tang peuhmahte tuh Jesu Khrist sihna hamphatpih ding a, huai sihna baptis lut hi. Jesu Khrist sihna in bang en sak a leh, Jesu Khrist hong sih chiang a hi, mite tatkhiakna di, hotdamna ding a hong si ahi. Maw, huai a hotdamna ding a hon sihna, huai a sihna in a hamphatna a tut pen kha, i hamphatpih theihna baptisma om ahi chih kha sawltak Paul in a ana hilh dan ahi a. A nihna, Peter laikhak khatna bung 3 21na i sim ding uh. Huan huai tui in Jesu Khrist thohnawnna ziak a hotdamna baptisma lim hon ensak a, huai bel sapum nitna siansakna dan hilou in, sia leh pha theihna siansakna ziak a Pathian kiang naihna ahi zaw hi. Chi maw, hiai a huai tui in a chih kha, a background a nung i sim a leh hi, Peter laikhak khatna bung 3 sim le uchin, Noah long toh kisai hon gen ahi a. Huai Noah hun lai a tui in a, huai Noah long pen kha lamtou lamtou a, huai tui ziak mah kha long kilam thei ahihna mah bang a kha, huai a Noah long a, a long sung a om tengteng kha, huai tui through mah, tui tungtawn a kha, huai khovel, huai lai khovel diklouhna leh siatgawpna akipan a hotdamna ana muh theihna uh kha huai tui tungtawn ahi. Huchi mah bang in a, huai tui in a Jesu Khrist thohnawnna ziak a baptisma lim hon ensak a, Huai bel sapum nitna, siansakna hilou in a, sia leh pha theihna, siansakna ziak a Pathian kiang naihna hi zaw hi. Chi maw, huaiziak a huai baptisma i hon tan chiang a huai tui in a, sapum nitna, siansakna lel hilou in a, sia leh pha theihna, siansakna hi in a, Pathian kiang naihna hon pia hi. Maw, huaiziak a Peter laikhak khatna bung 3, 21na in huai baptisma tui tungtawn in a, sia leh pha theihna siansakna, Pathian kiang naih theihna, huai tuh hotdamna hon tun ahi, ana chi hi. A thumna ding a Laisiangthou i sim ding uh Marka bung 16 chang 16na in a, hiai bang in ana gen ahi. A gingta baptisma tang hotdam in om ding a, a gingta lou tuh siamlouh tang in om ding. Hiai a bang a chi leh a gingta a baptisma tang hotdam. Maw, maths dan in a hisap lehang, mathematics dan in a, gingta plus baptisma equal to hotdamna. Faith, belief plus baptism equals salvation. Maw, Marka bung 16:16 in hon sinsak dan hi. Huaiziak a hiai a chiang tak a theih buai lou dia a kilang mahmah chu, hiai a gingta baptisma tang peuhmahte in a hotdamna ngah ahi, chi ahi a. Hiai kha Jesu Khrist sinsakna ahi. Nungzuite kiang a a thukhak ahi a. Hiai text kha den chiang in leng detail zaw in i sim suk ding a. Huailou, Laisiangthou i sim ding uh, Nasepte bung 2 chang 38na mah i sim suk lai ding a, huai ah, kisik unla, na khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma tang chiat un. Huchiin Kha Siangthou thawnpiak na tang ding uh, chi ahi. Maw, hiai ah sawltak Peter in a Pentecost ni a Judate kiang leh mun tuamtuam a kipan a hong paikhawmte kiang a a thuhilhna hi. Pentecost ni chih chiangin hi Judate a ding a ni poimoh mahmah. Huai ni chiang a kha kum khat a khatvei tung zel ahi in a, vannuai a Pathian limsak kichite, huchibangte kha Jerusalem khopi a hong paikhawm zel un a, huchia kha mi Pathian limsak kichite kimna, Juda dan nuai a. Maw, huchibangte lak a kha Jesu Khrist in thukhun thak hon khun khiat toh kisai a hotdamna lampi puankhiak a om in a, Peter in a, huai a thuzate kiang a a thuhilhna chu, huai a thuzate'n a bang a gen uh kha, 37na sim lehang, ahihleh unaute aw, huchibang a na hihkhial ta ka hi uleh, bang ahia ka hih di uh, chi a dotna a piak lai un hi. Peter in hichibang a na dawng ahi. Kisik unla, na khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma tang chiat un. Maw, hiai ah leng khelhnate ngaihdamna ding ahi, ana chi ahi. Khelhnate ngaihdamna dingin baptisma tang un. Huaiziak a hiai ah a chiang mahmah tuh, baptisma i tan chiang a khelh ngaihdamna om ahi, chi hong hi nawn ahi. Maw, baptisma in a khelh ngaihdamna, khelhnate ngaihdamna ding a poimohna nei hi, chi kha nungzuite, sawltakpite sinsakna hi, chi kha hiai tan a leng i mu ding a. A ban ah i paisuk zom ngal ding a, Galatiate bung 3 chang 27na leh Korin laikhak khatna bung 12 chang 13na i en ding a. A masa in a Galatia bung 3:27na i sim ding. Noute Khrist a baptis lut a omte, Khrist in na kithuam ta uhi. Sappau, "For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ." Maw, noute Khrist a baptis lut a omte, Khrist in a na kithuam uhi. Huai chu baptisma tanna chu Khrist a kithuamna hi. Khrist a kithuam i chih chiang a, put on Christ. Put on. Sappau kha put on i chih chiang a silh. Sap puan bang kha, "I put on my shirt." Ka puan silh ka hi, i chih dan deuh mah kha, huai baptisma i tan chiang a Jesu Khrist a kithuamna hi chi maw, Galatia bung 3:27na in a. Huaiziak a Jesu Khrist a kithuam i chih chiang a hi, Jesu Khrist a taktak a va silh theilou hi na kha. Hiai chu Laisiangthou sut mite'n a genna uh chu a context ah leng, Jesu Khrist in a diktatna a piak, righteousness. Huai Jesu Khrist diktatna koppihna hi, ana chi uh. Huaiziak a mihingte eimah diktat theilou, diktat zoulou, diktatna ding a lohkhe zouloute himahleh hang kha, baptisma i tan chiang a huai Jesu Khrist in a diktatna a neih pen, huai diktatna, Pathian mai a dik hih theihna, i pompih theihna leh huai a silh a i omna, thuam a i omna hi, chi kha ana hilh dan ahi, ana sinsak dan ahi. Chi kha hiai a Galatia bung 3:27na i simna in hon hilh ahi. Korin laikhak khatna bung 12 chang 13na in leng huchibang mah in a gen ding a, i sim ding uh. I vek un sapum khat a om dingin kha khat a baptis in i om ta ua. Judate hiam, Greekte hiam, sikhate hiam, sikhalou hiam, huan i vek un kha khat a kipan dawnsak in i om ta uhi. Maw, huai sapum khat a om dingin a kha khat a baptis in om ahi, chi. Huai sapum khat a chih chu kua sapum hi ding ahia? Jesu Khrist a pum ahi. Kolosate bung 1 chang 18na in a, huai a pumpi, Jesu Khrist pumpi tuh saptuam ahi chi. Huaiziak a huai saptuam khat, Jesu Khrist pumpi tungtawn a hong om khia, huai saptuam khat a om ding a, i om khop theihna uh chu baptisma tungtawn in ahi chih kha, sawltakpite sinsakna a nei tou lai hi chih kha hiai apan i thei thei a. Ahihleh hiai Laisiangthou mun tam sim i en khin ta, hiai tan a chiang mahmah tuh, a masa penpen in baptisma in bang pia ahia leh, Romte bung 6 chang 1 apan chang 4na in a, huai baptisma in a Jesu Khrist sihna hamphatpih khakna hon pia hi chi. A nihna, Peter laikhak khatna bung 3 chang 21na in, huai baptisma in a sia leh pha theihna siansakna, Pathian naihna, Pathian lam naihna hon tun. Maw, huaiziak a sia leh pha theihna siansakna, conscience silsiangna i chi, sapum silsiangna leh lou in a, maw, chih kha hon hinsak dan ahi a. A thumna i et chu, Nasepte bung 2 chang 38na in a, huai baptisma in a khelhna ngaihdamna hon tun ahi chi. Kisik unla na khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min baptisma tang un chi. Huaiziak a khelhna ngaihdamna ding a tan ding ahi chi. Huai ban a i et suk uh chu, dinai sim khiak uh, Marka bung 16 chang 16na, a gingta baptisma tang hotdam in a om ding chi. Hotdamna ding ahi chi. Huai ban a, huailou i sim khiak uh kha, dena i et uh Galatiate bung 3 chang 27na in a, baptisma tang peuhmahte tuh Jesu Khrist a kithuam ta hi chi. Maw, Jesu Khrist a kithopna. Huai chu Jesu Khrist diktatna, koppihna hi. Pathian mai a mihingte, a diktat lou mite, diktat zou lou mi dite kha, huai baptisma tungtawn a Jesu Khrist a kithopna, ama diktatna kithopna hi chi ahi. Huaiziak a baptisma i tan chiang in a, huai a Jesu Khrist diktatna kithuam ta hi ziakin, Pathian in a ei khelhna hon mu nawnlou in a, huai baptisma tungtawn a Jesu Khrist a thop a i om chiang in a, Jesu Khrist diktatna tungtawn a kha vangam kikai thei hi chih kha hiai in hon sinsak dan ahi a. Hiai tan in a baptisma i tan ding ziak i chian sim tak leng i gingta. Huai ban a i et suk lai ding uh, Paul, sawltak Paul hilhial leng kha ana piangthak ahi. Maw, sawltak Paul kha theilou i om ding in a gintakhuai kei a, Christiante lak a. Amah ngei leng ana piangthak ahi. Sawltak Paul pianthakna Nasepte bung 9na ki-record ding a, bung 22na leng aman hon gen kik ding ahi. Maw, huai a gen kikna a sequence kha, a kizom dan a thil tungte hon genna, chiang tak a genna i sim ding uh. Nasepte bung 22 chang 16na hichibang in ana gen ahi, sawltak Paul in a pianthak dan a hon gen khiakna. Huan bang dia om om na hia? Ahihkeileh bang dia ngak ngak na hia? Thou inla, baptisma tang inla, na khelhnate sawp siang in, amah min lou in, a hon chi. Maw, en, sappau in i sim khe zual ding a, chian zawk semna ding. And now, why are you waiting? Arise and be baptized, and wash away your sins, calling on the name of the Lord. Maw, hiai a sappau chiang, bang ziak ngak ngak, bang dia om, hichia om om. Hiai background i gen ziak poimoh in ka thei a, sawltak Paul kha, Paul a hong kichih ma in a, Saul ahi a min. Amah kha nidang lai a kha Pharisaite lak a a kulmut mahmah leh Christian kichite leng ana sawi ahi a. Jerusalem khua akipat a kumpite kiang a kipan a phalna, Christiante sawi theihna ding a lai tawi kawm in a Damaska khua lam zuan in hong pai a. Damaska khua a tun ma in a Jesu Khrist in a a vak in a na salpai a. A mit bang del in a, bangmah mu theilou in a, ni thum sung kha khomulou a om ahi a. Huai a om sung a kha khenkhatte'n hi, sawltak Paul huchibang a vak in a salpai hun a, huai a khomulou a om sung a kha piangthak ta hi, chih kha khenkhatte'n ngaihdan ana nei uh ahi, himahleh hiai diklou ahihdan kha. Huai a ni thum sung khomial i chi hiam, a mit mial a bangmah mu theilou a om lai in hi, aman a, huai a Damaska khua hong tun tak in hi, hiai a bangchibang a tung a thil tung hiam chih hon gen khiakna, 22na, Nasepte bung chang 16na in a hon gen chetna chu, huan bang dia ngak ngak na hia? Thou inla, baptisma tang inla, na khelhnate sawp siang in, amah min lou in, a hon chi. Bang ziak a hichia om om? Thou inla, huai chu kintak in a, kinoh tak in a, baptisma tang inla, na khelhnate sawp siang in. Huaiziak a hiai i muh theih chu, baptisma tuh khelhna sawp siangna hi chih leng hong kichiang nawn maw leh. Romte bung 3na in a, mi tengteng in thil ei khial uh chi. Khelhna nei mihing in kihi hi. Huai khelhna bangchibang a khelhna toh Pathian kituak theilou hi chu. Himahleh huai khelhna kha silsiang ngai hi chu. Huai khelhna silsiangna koi a om hiam i chih leh hiai ah sawltak Paul pianthakna i mu ahi. Bang dia ngakngak, bang dia om om di? Thou inla, baptisma tang inla, na khelhna sawp siang in, chi chu. Khelhna bangchi sawp siang di? Baptisma tanna chih kha hiai ah chiang nawn ahi chih kha i thei ding a. A leh, a maban a i paisuk zel ding a, tuin a practical tak a sawltakte'n ana sinsakna uh dungzui a, ana sepsuahna uh Nasepte laibu ahi a. Huai Nasepte laibu ah sawltakte nasepna tungtawn a piangthakte bangchibang a na piangthak uh hiam chih i en suk ding uh. Nasepte laibu i chih chu sawltakpite nasepna, nasepte uh gelhna a tuanna laibu ahi a. Amaute'n a Jesu Khrist a kipan a a muh thute uh a sinsak uh ahi a. Jesu Khrist mahmah in a van a kipan a a paikuan in a a thukhak vaikhak a om a, huaite kha huai i sim masa ding a. A masapen in a Matthai bung 28 chang 18 apan 20 tan ka hon sim ding. Huchiin Jesu a kiang uah hongpai a, amau a houpih a, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta. Huaiziakin kuan unla, nam chi apan nungzuite bawl unla, Pa, Tapa leh Kha Siangthou min in baptis unla, thu kon piak tengteng pom dingin thuhilh un. Ngai un, kei khantawn in khovel tawp phain leng na kiang uah ka om ding hi. Matthai bung 28, chang 18 apan 20 tan ahi a, tua i sim khiak uh. Jesu Khrist in a nungzuite kiang a, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang a piak ahi ta. Huaiziakin a kuan unla, nam chi a kipan nungzuite bawl un. Maw, a va sep ding uh chu kuan khiak di. Nam chi a kipan a nungzuite bawl di. Huai a va bawl ding dan uh leh gen ahi. Va bawl un chia sawl khe top lou in a, bangchibang a hih di? Pa toh, Tapa toh Kha Siangthou min va baptis un chi chu. Huaiziak a making disciples, nungzui bangchi bawl di? Hiai in chu nungzui hih theihna bangchibang a om hiam chih leng hon hilhchian kha hi. Maw, huaiziak a va kuan, a va kuan chiang a bang va hih di? Va pai unla, nam chi apan nungzuite bawl unla, Pa, Tapa leh Kha Siangthou min va baptis un chi. Huaiziak a Jesu Khrist in nungzuite a sawlkhiat lai a bang hih dia sawl hia? Nungzui bawl dia sawl ahi. Hileh nungzui a bawl ding dan uh chu Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min a va baptis di. Huaiziak a hiai i muh theih nawn khat chu, baptisma i tan kei leh nungzui hihna kinei theilou chihna leng hi. A ziak bel sawltakpite kiang a Jesu Khrist vaikhak tuh, a va pai chiang ua, khovel pumpi a nam chih kiang a thu a va gen chiang ua, a va tangkoupih di uh leh a va hih di uh chu, va pai a baptisma va piak di chi. Maw, huai mah tuh Marka bung 16 chang 15 akipan 16 tan a leng a kigelh ding a, hiai ah. Huan a kiang uah, khovel tengteng ah pai unla, thilsiam tengteng kiang ah tanchinhoih hilh un. Tanchinhoih hilh di chi. Marka bung 16 chang 15, 16 na in a, khovel tengteng ah pai di. Thilsiam teng kiang ah tanchinhoih hilh di. Ahihleh hiai tanchinhoih kichi bang hi hiam? Hon gen zom di, 16 na. A gingta baptisma tang hotdam in a om ding a, a gingta lou tuh siamlouh tan in a om ding chi. Huaiziak a, a kiang uah khovel tengteng ah va pai unla, thilsiam teng kiang ah tanchinhoih hilh un chi. Huai tanchinhoih a va hilh chiang ua bangchi, mite bang hong chi di? Tanchinhoih gingtate, a gingta baptisma hong tang di uh chi chu. Maw, khovel tengteng ah va pai unla, tanchinhoih va tangkoupih un, va hilh un. Huaiziak huai a tanchinhoih ana gingtate chu baptisma tang ding ua, hotdam a om di uh chi. Maw, huaiziak a tanchinhoih chih hon kigen khakna teng ah baptisma leng gen poimoh hi chih hon kichian nawn. Nungzui 12te'n a va pai chiang ua tanchinhoih tangkoupih ding a Jesu Khrist in a thupiak chu, huai tanchinhoih zui mite'n kha baptisma na tang zel uh. Huai omzia chu tanchinhoih kha baptisma tel kha hi, tanchinhoih kichi kha. Tanchinhoih kichi a kigen chiang a baptisma ki exclude kha theilou ahi chih kha i thei di uh. Huai mah chu Romte bung 6 chang 1 apan chang 4 na i sim khiat in a, huai baptisma mah ah Jesu Khrist a vui, a vui a om chiang a amah toh kivui khopna, huai han akipan a amah a thoh nawn toh kibang a kha, eite leng tui lak akipan a i thohkhiatna, huai chu baptisma. Huai mah chu Korin laikhak khatna bung 15 na in a, tanchinhoih toh kisai chu Jesu Khrist sihna, a kivuina leh a thohnawnna hi chi. Korin laikhak khatna bung 15 in a ana gen ahi. Romte bung 1 chang 16 mah in chu, huai tanchinhoih tuh ka zahpih kei a, a gingtate a ding hotdamna ding a Pathian thilhihtheihna hi chi. Maw, huaiziak a huai tanchinhoih kichi bang hi hiam? Nungzui 12te kiang a Jesu Khrist in tanchinhoih gen ding a thu ana piak, khovel tengteng a. A ziak bel huai tanchinhoih Pathian thilhihtheihna hi, hotdamna ding a chi ahi. Romte bung 1 chang 16 na in a, tanchinhoih tuh ka zahpih kei a, a gingta peuhmah ding a hotdamna ding a Pathian thilhihtheihna. The power of God for salvation. Huai tanchinhoih kha Pathian thilhihtheihna, Pathian power ahi chi chu. Ahihleh huai tanchinhoih mi a va gen chiang ua, tanchinhoih zui mite'n a Marka bung 16, chang 16na, a gingta baptisma tang chi, huai tanchin hoih ana gingtate'n baptisma tang di uh chi chu. Huaiziak a huai tanchin hoih gingta a, tangkoupih a om thute, huai tanchin hoih thu ana gingtate'n baptisma tang uh. Huai baptisma tang mite hotdamna ngah uh ahi chi. Laisiangthou hon sinsakna ahi chih kha i gen ahi a, tuin a Nasepte bu ah mun tuamtuam ah sawltak Peter-te bang, Johan-te bang leh sawltak Paul nasepnate i et chiangin hi, mun 10 val bang a kha pianthakna ana tuang a, pianthakna, mi piangthakte ana om ahi. Huaite pianthakna ensuk zual ding a practical tak a ana zuihna uah bangchibang ana zui uh hiam? Pentecost ni a khatna mi 3000te'n a piangthak uh. Peter, sawltak Peter thugen ngaikhe mite'n ana gingta ua. Huai sawltak Peter in a piangthakna ding a ana thuhilh chu bang hi hiam? Dinai sim khiak uh, Nasepte bung 2 chang 38na. Kisik unla, na khelhnate uh ngaihdamna dingin baptisma tang un. Huchiin Kha Siangthou thilthawnpiak na tang ding uhi chi. Maw, huaiziak a kisikna leh baptisma na tel ahi hiai a. Maw, pianthakna ding a kha thu poimoh mahmah nga om ahi. A khatna thuzakna poimoh masa. Sawltak Peter in a thu ana hilh ahi. Huai thuzate mah in kha, a nihna zakna, ginna, huai banah gupna, ahihkeileh puankhiakna, kam mahmah puankhiakna, maw, kipuankhiakna, huai banah kisikna, baptisma. Huaiziak a baptisma poimoh hi chih i genna in a, baptisma kia poimoh hi chihna hilou hi. Himahleh hiai bangziak a stress poimoh ngai a gen deuh hiam i chih leh, tulai khovel ah, a bikin pawl khenthangte lak ah thu i gen chiangin hi, zakna poimoh hi chih chiangin a kuamah in a nial kei a. Ginna kichi poimoh hi chih chiangin kuamah in a nial kei a. Gupna leng poimoh hi chih nawn chiangin kuamah in nial lou hi. Kisikna leh poimoh hi chih chiang kuamah in nial lou hi. Himahleh hiai baptisma poimoh hi chih chiangin hi khenkhat in hi, baptisma kichi pen hi hotdamna di poimoh kha lou ahi chih sinsakna om ziakin a, hiai pen kha hah gen hi chih i theih ding. Maw, huaiziak a hiai a thumal nga kon gen khiak, Pathian thu zakna, Pathian thu gintakna, i gintak dungzui a huai gupna Jesu Khrist va piak. Huai banah kisikna leh hiai baptisma kichite hi Pathian in a mihingte a hotdamna ding a a thil gel, a plan ahi. Huaiziak a hiai thumal ngate lak a a koi zaw sam leng va nelhsiah theilou ahi chih i theih ding uh. A kibang vek ahi a poimoh dan uh chih i theih ding ahi. Chih kha i thei a, huaiziakin a hiai Nasepte a piangthakte, Pentecost ni a 3000 piangthakte'n a baptisma na tang uhi chih Nasepte bung 2 chang 38na in hi i mu ahi. Zakna leng ana za uhi, ginna leng ana nei uhi, himahleh gupna a nei uh chih bel koimah hiai text a kirecord kei mahleh, ahihkeileh kisik a kisik uh kichi leng kigen kei mahleh hi, Peter in a kisik unla chi a thu pia hihna kha implied, sapte pau leh implied thei hi. Etsakna dingin a tui sung a ka pai lut a, ka pawt khia chih bang kha, a lut lam kha, ka lut lam kha kigen kha kei mahleh tui sung akipan kong pawt khia hi chih ka gen chiang a hi, ka va lut a chih gen kha kei mahleng hi, a lut chih thei, bang a theisiam sa hi chu maw leh, lut lou pi a kipawt khe theilou chu, etsakna ding hiai innsung bang a kha, ka va pawt khia hi chih ka gen leh chu, ama ana lut sa, lut kha sa hi chih kha theisiam sa maw, huai dan deuh mah in hi Laisiangthou hiai a piangthak mite a kirecordna hi, hiai a thumal ngate kha kim sipsip in a mun khat a kirecord kei mahleh uh kha, hiai pianthakna omte tengteng i vet chiangin hi hiai a ginna bang ana nei uh, zakna bang ana nei uh, gupna bang ana nei uh, ana kisik ua, baptisma leng ana nei uh hi. Chi thei ding himahleh hi hiai a piangthak mi mun 10 a i en ding a huaite tengteng lak a kha baptisma kichi kha kigen kha vek ana hi. Ginna bang, kisikna bang kigen kha vek lou. Hileng hiai piangthakte kha i etna kha, i etna ding a kha baptisma ana tang uh ahi chih kha kirecord kha vek ahi chih kha i theih masak ding a gen ahi. Pentecost ni a te'n baptisma ana tang ua, Samari mite pianthakna en ding a nihna. Nasepte bung 8 chang 12na, Samari mite tuh baptisma ana tang uh ahi chih kha a kirecord ding a. Nasepte bung 8 chang 12na, maw, Samari mite. A thumna ding a Simon mitkhial dawitawipa pianthakna i hon et chiangin hi, Nasepte bung 8 chang 13na, amah ngei in leng baptisma ana tang chih kha i sim thei ding ahi, Nasepte bung 8 chang 13na. A lina dingin a michil gehpa pianthakna toh kisai Nasepte bung 8 chang 37na kirecord ding a. Huai a chu michil gehpa'n a baptisma ana tang chih ana kirecord ding ahi. Nasepte bung 8 chang 37na na sim ua leh. Huai banah Saul pianthakna. Nasepte bung 9 chang 5-na i sim a leh hi, huai a leng sawltak Paul in a baptisma tang ahihdan. Chang 5 akipan a i sim suk leh maw. Huailou, Paul pianthakna kha, Nasepte bung 22 chang 16-na a leng i thei thei ding. Hiaite tengteng kha ken a Bible chang va sim vek leng hun la ding ahihna kha, a sut nuamte'n a i sut beh ding uh. Hiai a piangthak mite'n a baptisma ana tang vek na uh ei chih i thei ut a leh, hiai Laisiangthou kon genkhiatte sim leu chin a om kha vek ding ahi. Huai ban a Kornelia leh inkuanpihte pianthakna Nasepte bung 10-na a kimu ding a, huai a chu Nasepte bung 10 chang 34-na in a, Kornelia te a inkuanpihte'n a baptisma a tang uh chih a ki record ding ahi. Huai ban a Lydia, numei khat ahi a, Lydia pianthakna kha Nasepte bung 16 chang 14-na ana ki record nawn ding a, huai a Lydia puansandup zuaknu ngei in leng, Jesu Khrist thugen, Jesu Khrist tanchinhoih ana gen uh, sawltakte'n ana thugen uh gingta in a baptisma tang ua. Huchia kha ana piangthak ahi chih ana ki record ding a. Huai ban a Nasepte bung 16 chang 25-na mah in kha, tanin vengpa, jailer, pianthakna leh a kimu ding a, huai a jailer, tanin vengpa leh a inkuanpihte pianthakna i mu thei ding a, amau ngei in leng baptisma ana tang uh ahi chih kha sim theih a om ahi chih i taklang a. Huailou, Krispa kichi leh a inkuante pianthakna ngei leng Nasepte bung 18 chang 8-na a ki record ding a, hiaite leng baptisma ana tang uh ahi chih a sim theih ding ahi. Huai ban a tawpna ding in, a 10-na ding in a, Ephesa khua mite pianthakna, Nasepte bung 19 chang 1-na. Hiai a Ephesa khua mite chu Baptispa Johan nungzuite ana hi ua, amau tuh ama in a kisikna baptisma ana tang ua, himahleh khelh ngaihdamna ding a baptisma pen, Jesu Khrist thupiak pen ana tang khak nailou ziak un a, huai ding a thuhilh a om uh ahi, Apollos in a. Huai tan lel ana tung mahleh hi, sawltakte a va tun tak un hi, baptisma khelh ngaihdamna ding a tan uh poimoh ahihdan hon theisiam sak in a, huai a baptisma hong tang uh ahi chih kha Nasepte bung 19 chang 1 apan i sim suk leh chiantak in a a ki record ding ahi. Huaiziakin aw leh hiai akipan a Nasepte bu a Laisiangthou in ana record piangthak mi mun 10 a i en a, huaite pianthakna i en a, ginna a nei uh chih bang a ki record khak louhna bang om a. Ahihkeileh lah i zakna ana nei uh chih bang leng ki record khak louhna ana om. Huaite'n a gum uh, gupna, a kam a puankhiakna ana nei uh chih bang a ki record khak louhna leng mun tamtak a om maw. A ki record khakna kha michilgehpa pianthakna chauh a kha gupna ana pia hi chih ki record kha. Ahihkeileh kisikna ana nei uh hi kichi kha mun nih chauh a maw, ana kisik uh chih kha khelh huai, Kornelia leh inkuanpihte pianthakna leh tanin vengpa pianthakna, kisikna kichi ana ki record. Hiai thumal dangte ki record lou. Hileleng baptisma toh kisai a mun 10 a hiai a piangthak 10-te i genna baptisma kha a vek a ki record kha vek ahi chih kha i theih ding a i gen ahi. Huai himahleh hi hiai i gen nopna in kha ginna huai a case khat a, situation khat a piangthak mite lak a kha a gingta ua, a kisik ua chia a vek ua record in om kha kei mahleh hi implied, Laisiangthou in a thusinsak paipi khat ahihna kha hi vek ahi. Hileleng huai mun khat a a ki record khak louh ziakin zakna a poimoh kei kichi theilou ahi. Ginna leng a poimoh kei kichi theilou ahi. Hileleng tua i stress nop ahihleh hiai a case i gen tengteng a kha a vek a kha baptisma tang uh ahi chih kha muh theih a om vek ahi. Himahleh kha khovel mite'n ahi, hiai baptisma pen pom hak ana sak uh ahi. Pom hak sa mahleh uh hi Laisiangthou a record a chiang tak a ana om pen, zakna, ginna, gupna, kisikna i chih tengteng sang a leng pianthakna case a ki record khakna te ah baptisma kha ki record kha vek zaw ahi chih kha i gen nop dan ahi a. Huaiziakin a baptisma, hiai tan i genna bangziak a baptisma tang ding ka hia chih toh kisai genna a masa penpen in a baptisma ka tanna ding ziak chu khelhna ngaihdamna ding ahih ziakin a, Nasepte bung 2 chang 38-na. A nihna, bangziak a baptisma tang ding? Jesu Khrist sihna in a hon puak, huai ngaihdamna ka va tanpih theihna ahih ziakin a, Romte bung 6 chang 1 apan chang 4-na tan a. Bangziak a baptisma tang ding ka hia chih i dot nawn leh, Galatiate bung 3 chang 27-na in a, huai Jesu Khrist a kithopna hi. Eite baptis a, Khrist Jesu a baptis lut a om tengteng, amah Jesu Khrist in i kithuam ta uhi chih ziak in a. Huai Jesu Khrist a kithuam i chih chu ama diktatna, Jesu Khrist diktatna kithopna hi chih maw. I theih ahi a, huaiziakin bangziak baptisma tang ding chih dotna i dot nawnnawn leh, Peter laikhak khatna bung 3 chang 21na in bang gen? Huai baptisma, huai tui in a, Noah hun lai a huai tui in a, a long lamtou a, huai khovel nitna leh buahna akipan a, huai a long sunga om mite a hotdam mah bangin a, huai tui in a, huai tui a baptisma tanna in a, sia leh phatheihna siansakna, huai sia leh phatheihna silsiangna, Pathian kiang lam naih theihna hon pia hi, chi ahi. Huaiziakin Marka bung 16 chang 16na bang gen nawn hiam? A gingta baptisma tang hotdam in om ding. Maw, Jesu Khrist thupiak chu, kuan unla khovel tengteng a pai unla thilsiam teng kiang a tanchinhoih gen un. Tanchinhoih gen un, huai tanchinhoih gingtate chu baptisma tang ding. A gingta baptisma tang chu hotdam in om ding. Huai tanchinhoih tuh Pathian thilhihtheihna hi hotdamna ding a chih Romte bung 1 chang 16na in a gen. Huaiziakin a baptisma poimohna haivual lou in a, hotdamna ding a poimoh hi, khelhna ngaihdamna ding a poimoh hi, khelhna silsiangna ding a poimoh hi. Ahihleh khelhna silsiang lou pi vangam a kai thei diam? Ahihkeileh hotdam a omlou mite vangam a kai thei diam? Ahihkeileh Jesu Khrist thupiak bangbang tanchinhoih zui loute vangam a kai thei diam? Huai tanchinhoih zuihna in lah baptisma tanna tun ahi ziakin a, chih dotna poimoh tak ahi. Huaiziakin a baptisma pen kha i pianthak nung a, piangthak mite kitheihna leh huai chiamtehna tan ding hi zolou in a, hotdamna ding a poimoh ahi chih Laisiangthou in a hon sinsakna ahi chih kha tuni a i theih ngeingei ding ahi chih kha tuni a hiai ka thugen ngaikhe khempeuh in a Laisiangthou tungtawn a na sut a, ana enchian thak ding in a i kingen ahi. Kuamah thugen, mihing thugen a kinga lou in a, kei thugen ziak leng hi tuanlou in a, Laisiangthou a i kuat khiat ahi, huai Laisiangthou a i kuat khiatna munte sim in a kizon lehang, baptisma kichi pen khelhna ngaihdamna ding a poimoh hi mah hi, ahihkeileh lah poimoh lou chih kha eimah thutanna hong om ngei ding in a i gingta a. Ahihleh hiai tan a hun sak ding, i hun sak phot ding uh, baptisma khelh ngaihdamna ding a poimoh ahi, ahihkeileh lah pianthakna ding a poimoh ahi chih kha tuni a i gen theih ahi, Laisiangthou akipan in a. Non zuan dia, nang leh kei.